Hai guys, jumpa lagi di channel fishing ya mancing. Kali ini kita masih mancing bersama Tante Yanti ya guys. Namun sebelumnya subscribe dulu channel ini dan aktifkan loncengnya ya guys. Hai Tante Yanti. Halo, selamat sore. Ketemu lagi bersama aku Yanti di sini. Kita mancing lagi ya di pemancingan Pak Dodo. Udah lama nggak mancing. Ini pengen juga pengen strike. Kita pasang umpannya ya, umpan palet. Iya. Nah, ya dipasang, tinggal dilempar. Wow. Udah. Kalau panas. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Sambil nunggu sambaran, kita ngemil dulu ya. Kerjanya ngemil terus dari kemarin.
tarikannya, kok tiba-tiba lepas. Apa nih? Lepas, nggak nyangkut, sekalinya kurang apalah, kurang mantra paling. Kita kasih lagi umpannya. Kita kasih yang banyak biar yang nyamper agak besar. Dari tadi sobat nungguin ikan ini, nungguin sambarannya, akhirnya strike juga. Oke, kita lepas. Ah, ini. Ayo, aja. Oke. Mantap. Oke. Akhirnya strike lagi kita, lumayan buat di pagar tadi malam. Oke sobat, udah dulu mancingnya ya, udah banyak dapatnya tuh nih, juga udah dapat yang besar. Sampai ketemu lagi di videoku selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, dadah.